ateueh meuseujid, uroe nyoe di Aceh ka na. Keu lôn kudeungoe mabök icok meulasah, uroe nyoe ka na. Teuma meunyoe idéh na, inoe ka mustahil ka hana, teuma ka lôn teumé sagai. Nyoe keuh nyoe masalah jih. Pakon aneuk lôn hana seumayang? Pakon aneuk lôn hana puasa? Pakon aneuk lôn hana item cok aurat? Peue hana yo keu Allah? Kon hana yo, hana ituri Allah. Pakon hana ituri? Hana mita ileumèe turi Allah. Soe hana bi ileumèe? Ma ngon yah, hana utak bak maneueng. Maneueng meugeuleuh lagèe aneuk udé maneueng. Aneuk lhèe macam dupo. Na aneuk udé, na aneuk batèe lumpéh, na aneuk rinyun. Aneuk udé iteubiet bak ma udé, ipo hana gisa lé jih. Pum, nyan hana gisa lé jih. Meuseu aneuk lagèe aneuk bilimi, ka sambông-sambông ju. Pum, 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 cum, ipo ju. Nyan hana iwoe lé. Arti jih na ma uroe nyoe, na ayah uroe nyoe, ho si kakak buah. Ho. Oleh ho ijak, ngon soe ijak, hana meukeusöe pih. Nyan yah, yah udé, ma, ma udé. Nyang keudua, aneuk, aneuk batèe lumpéh, diuet, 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 ma jikok yo ju. Jih sabe-sabe ngon mak. Lheueh meukawen mak, na péng bloe eungkôt. Ayah, na péng pimpeuh sinyak. Teungoh beungoh ayah na péng bloe pimpeuh mak sinyak. Ma jikok yo ju, jikok yo ju. Nyang keulhèe peue muphom aneuk rinyun. Aneuk bak teungoh, wie uneun na peundampéng. Artinya, ayah jaga aneuk, ma jaga aneuk. Nyan soe na ureueng lagèe nyan lom. Nah, neujak u bateue-bateue keudè, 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 keudè. Nyan na taikoh-koh jalan, trok ikoh jalan. Yah iphôn. Aneuk bak teungoh, ma i likot. Neuturi. LHRTO. Ureueng na lam meunan. Neukalon woe rumoh nyoe duek keudè. Ira neupajan, neupajoh bu, yah pajan, pajoh bu, aneuk hon jai woe pajoh bu. Nyoe bukan. Jameun na meunan. Aneuk, mak, yah duek sama-sama pajoh bu. Nyang inan keuh berbincang-bincang ayah ngon aneuk. Nyang keujeuet yah lawét nyoe sigohlom siap jeuet keu yah, habéh jeuet keu yah duek. Yah, yah teupaksa bak bayang-bayang, bluk jeuet keu yah. Nyang geukheun jameun keu nyang manyak-manyak wét nyan. Muphom manyak keu manyak umu, ileumèe nyang nol that. Tam kawén ploh-ploh droe nyoe puho. Nyoe keuh nyoe peubahasan agama. Teungku, man meunyoe meunan, meunyoe meunan, meunyoe meunan, kiban solusi jih? Atrét dua boh langkah. Nak meupuôh peue solusi? Ya. Lam udép beuna peutanyaan lhèe macam. Nyoe ingat kon. Lôn ék 9.30, 11.30 ka selesai. Soe keumbek nyoe? Yang pertama, min aina. Yang kedua, fi aina. Yang keulhèe, ila aina. Nyoe lôn nyoe dari pane? Min aina, dari pat? Fi aina, pat lôn jinoe? Ila aina, ho lôn neuk jak? Dari pat, pat jinoe, ho lôn neuk jak? Lôn tanyong ilôn, lôn jaweueb ilôn. Lôn jaweueb ilôn. Min aina, dari pat? Dari dua boh alam nyang ka talewati. Geutanyoe taudép limong boh alam. Deungoe beuke. Nyang peurtama taudép alam arwah. Alam gentayangan. Yang kedua, berpindah dalam alam kandung, bahasa kitab geukheun alam arham. Tinggai lam alam kandungan 9 buleuen, 7 buleuen, dan sekian, sekian, sekian. Lahé lam donya, berpindahlah ke alam yang ketiga, yakni alam dunia. Siapkah tidak siap, ngon gak tahu kapan terjadi, kita akan berpindah ke alam yang keempat, yakni alam kuburan. Lam kuburan persoalan, tantangan, rintangan bermacam-macam, bangkit dari alam kuburan menuju alam yang terakhir, yakni alam negeri akhiratlah kekal selama-lamanya. Hana lé sithon dua thon, sabe-sabe lam nanggroe akhirat.